Dole dale suni por. Mui je mor je colleague age, tara ekka hinamai mui pijor guri sang, hoider siyen ejani na ejer. Hopefully tumi bekkune hinamai suni por. Te icche je presentation an age, siyen hinamai hi hobo bohut critical. Iyen hono ekkan bektigoto bepar noi, nijor family-r hinamai bepar noi. Icche je presentation an age, siyen olode hinamai Chakma jado ugure, Chakmar reputation o ugure, amar je nijosso posauni agon, tara ugure je effect an poribo, je Tripurat je Chakma customary bill jibe ADC-t hinamai place gojjon, pass gojjon, ebong ikke alochona soler secretariat-or moddhe, se bepare mui icche hinamai presentation guribar sangor. Te tumi onekei dekko, hoyek din dhuri ne dhuri mui Chakma customary law onujai jiyen place gojjon siyen ugure hinamai presentation dongor. Secondly, olode hinamai ei bepare amar customary law-r jibe head, sibe olode Chakma Raja Debashish Roy, ebong mui milinei ekkan presentation dei, ekkan lekkei. Iggo jador bana ekkan presentation, iya, customary law oi pare. Siyen hono jaga bhittite, district-or bhittite, pradeshor bhittite, deshor bhittite usually change no oi. Te senotte je Chakma Raja Debashish Roy jiyen hoye, siyen bohut critical. As a hinamai hi hobo barrister, as a hi hinamai lawyer, ebong amar je hinamai traditional raja ijebe hoye siyenotte. Te icche mui ekkan karone hinamai ei hodan Chakma hodadi buji dibar sangor. Haron siyot jiyen lega age, siyen Ingrejidi hinamai lega age. Ingreji hono amar matribhasha noi, te bujte onek somoy kothin oi. Ebong mor iyen bisses, bohut manuj, specially jara mottun senior agon ba jara English medium-ot no poron, tara hoito ainnot hi lega age, siyanor meaning an hi oi pare, siyanor interpretation hi oi pare, se jinissan no bujon. Mui do iyen oi mone gorong, jara draft gojjon ei law bo, tara nijeyo hinamai balokkani jinis hi lega age siyan no bujon. More importantly, je Chakma customary law bill place gora oye, sibe hinamai 74 page. Te 70 page porine pori, minutely porine pori, siyanor interpretation ligen na na, siyan ekkan birat hinamai dorjor bepar, dorjo no thale hinamai puri no mare. Te senotte mui mone hojjonge jara customary law support gotton adoption guribatte, ar jara customary law bor hudukkani provision hinamai oppose gotton, tarar bekkune hinamai ei hi hobo, ei jinissan bujana uchit. Law bot hi age, ami jodi se jinissan no bujide oi, sale ami right conclusion-ot lungi no paribongoi. Ebong ei law bo emon bhabe ana or, please tumi jara ago, ekkan jinis hinamai monot ragiyo. Siyan olode tumi pochondo goro, no goro, mui pochondo gorong, no gorong, ba jiune draft gottok, tara pochondo gottok, no gottok. Ekbar law enact oi gele goi, se law bo jehetu TTAADC State Assembly, Assembly-t pass or, Autonomous District Council Assembly, Governor-e jodi sign gore de oi, sibe law bo jekke pass obo, sibe sekke enforce obo. Te senotte jara iyanor proti hono interest nei, ba no paron, ba jara unnecessarily hinamai, hi hobo, ekguemi gurinei guri defend gotton, ei law bo hondokke guri interpret obo, apply obo, tumi ekka dole dale suno. Specially jara neta ago, jara iyanore tumi support goror, tomar implication hi, mui se jinissan icche bujei dim. Karon se jinissan tumi jodi no bujode oi, ami hinamai conclusion-ot lungi no paribongoi. Tomar hoyto ekkan proshno oi pare, bana hi te bujene na? Obviously, bana hono mui no bujong, hi hobo? Te siyan hinamai tumiyo bujo, hintu mor experience-ottun mui bujei dibar sang, tumi hinamai hi hobo? Jodi agree oide fine, agree no oleyo fine. Te first je jinissan hobar sangor siyan olode, ei je jinissan age, ami already submit gojjei TTAADC authority idu icche, se discussion do hina bill place oye sekkettun duri hinamai alochona soler. To tomar jodi ami je proposal ani dei, siyeni jodi opposition thai di oi, tumiyo hinamai ama iyenir biruddhe di pariba. Ebong TTAADC-r authority-e ekkan appropriate conclusion-ot lungi paribogoi based on logic and reason. Mui detail ainot jebar agedi ekkan hoda hobar sang, Tripurat election ejer, te iyot hinamai je customary bill-o place gora oye, siyot mui ei hodan hom, iyen Tripura Motha ba BJP-r problem noi. Tara jiddur paron, dono dagiye mo ijebe siyon, at least MDC une se ijebe hoda hoyon. Ei problem an olode amar internal. Jiune draft gojjon, harole consult no goron, ebong jara iyanor ortho ani no bujon. Jiyen tara nije draft gojjon, siyen no bujon. Te ei prosonge mui Delhi lungana poredi, mui hoyekko mor BJP neta loi hoda oye, tara hodanne tara Tripura Motha loi hinamai ekkan agreement-ot jebar sadon. Te Tripura Mothar bohut dhoronor condition age. One of the condition olode tarar je hinamai TTAADC age, siyanore hondokke guri arekkan dangor administrative setup guribar san. Mui siyen clarify no gorongor. Mui jekke siyen sunnong, mui jiyen realize gorlung, siyen olode amar bej je bej bon Tibire une jara agon Tripurat, tara fight gottonde olode aro bej odhikar pene pei, tara hene nijor manuchunore dole sason gurinei guri develop guribak. Ar ami Chakma jat ijebe ami guritte olode customary law maddhome ama hinamai mile unore, se ma ok, mok ok, bon ok, ji ok, nadin ok, sibere ami hene sason guribo. Te icche mui ei iyen hinamai hobar agedi ekkan hobar sang. Tripura Chakma Samajik Rajya Porishador neta uni jidikke guri draft gojjon, amar Chakma unor puro struggle an hinamai ekkan level ot lungi donnoi, se level an olode hinamai ami ama mile unore hinamai hondokke guri sason guribo. Manye chesta gottonde olode goda jatto onno jattore hinamai hondokke guri sason guri gurai dangor obak, unnoti obak. Ami guritte olode ama mile unore, jiun 50% of the total population, siunore ami hene sason guribo. Te sale tumi ekkan post donge. Ami Chakma morottun jara lega pora sikkito hole, ami judi ama mile unore odhikar no dide oi, tumi iyen mone no gojjo, hinamai hi hobo, tumi onno jadottun ba onno jade manuchune tomare hono odhikar dibak ki? Te ei je hodan hongor, ei customary bill-o, mui jekke explain guri dim, siyan bana hono Tripura Chakma unotte noi, siyan Bangladeshor Chakma unotte, Mizoramor Chakma unotte, Arunachalor Chakma unotte, je hono jagat jiyot Chakma une customary law loi settle goron, taratte iyen implication obo. Haron ultimately iyen jekke law ijebe hinamai pass oi jebogoi, jekke gazette notification-or maddhome publish guribak, manuchune sekke amare assess guribak, amar mentality hondokke, ami hondokke guri somaj salei, ebong amar competence capacity huddur age. Te senotte iyen hono bana wrong jaga ani hinamai hi hobo, wrong ortho ani noi, ami hondokke guri draft an likkei, siyan hinamai amar ekkan hinamai standard obo. To first mui je hodan hobar sangor, se hodan olode mui jiyen clarify guri dangor, ba mui Shanti Bikash Chakmare already hoi dong. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-ot ikko rule age, sibe olode TTADC Administration Rules 1988. Se rule-ot puri siyo, se rule-ot ekkan jinis lega age. 38.3, section 38.3 Tripura Administration, TTADC Administration Rule-ot hoi diye, TTADC government-e judi hono law ane de oi, se law bo constitutional requirement, Bharotor Songbidanor constitutional requirement, ar onnanno je law un agon, dejot ba state-ot, siunnoi comply gore ni no gore, se jinissan ensure gora poribo. Ebong ami je submission an dei, siyan olode constitution ebong customary, onnanno je law un agon, siunnoi. Tumi dekko amar WhatsApp message-ot, hinamai, Tripura Rajyo Habidang Shanti Bikash Chakma hotte customary law loi comply guribatte. Mui proof guri dim, tumi custom-o hoi no paro. Tumi customary law hoda hotte custom-o hoda hoi no paro. Te senotte ei je jinissan age ama iyot tumi jiyen degiba, first olode amar je basic premise, jiyanor bittite ami Tripura government-o idu, TTADC idu ba governor-o idu jebong, siyan olode section 38.3 of TTADC administration rule. Se rule-ot je ainno follow no guribo, sibe unconstitutional declare gora obo. Te anyway, Ikke mui hinamai law bot ejongor. First ei law bot. Ei law bo jekke hinamai anyon ba ei bill lo jekke anyon, more ek dagi manye hoyonde, Rajya Porishodor hissu neta hoyonde, Suhas Chakma idu no porana oi adot. Te bill lo mui no degong. Te poredi hobor pelunge asole hono Chakmai no degon. More TTAADC-ttun hissu senior netai copy padiyonde, just mor personal opinion sebatte, iyen hinamai Chakmaunor perspective-ottun, rights-o perspective-ottun comply gore ni no gore. Te tumi hobor po, mui siyen loi WhatsApp group-or moddhe mor message pass gora oye, comment ani pass gora oye, screenshot de oye, te ses porjonto hinamai amar Chakma Raja Debashish Roy, mane te nijei article lo likke, sene tumi thai very grateful je ei law bo amattun hicchu hinamai change ona uchit. Te mui se law bo bepare jiyan hora, first mui je jinissan hongor siyan olode section 100. Article puri seyo, mui je hinamai jiyan dong, hinamai sedin agedi 74 page-or je bill-lo age, sibe exact bill-lo. Tomare jodi hiyo jone honde oi, sibe hinamai wrong bill-lo, tumi wrong bill-lo loi hinamai alochona goror, sale siyen Tripurar je samajik porishodor neta une agon, tara mije hoda hodonte. Se law bo more hinamai TTAADC authority-tun de oyede. Hajei siyen manyore hinamai bulot no peleyo. Section 100-ot lega agede, Chakma Rajya Porishodor permission sara hono jaga jomin jodi transfer gora oi ba bija oi, tale siyen illegal ebong hono immovable property, sompotti Rajya Porishodor permission sara biji nw paribak. Te as a citizen mor question an olode hi mui ei law bo loi jem na Tripura hinamai Land Reforms Act age sibe loi jem? Mui jiddur bujong siyan olode hinamai TTAADC-r hono jurisdiction nei, hono competence nei je state law bo jibe age siyano uguredi hinamai law pass gotto. Se customary law yo senotte hoyonge beginning-ot comply guri pai constitution ebong onnanno law loi. Te senotte mui je first proposal an dong, siyan olode sibe unconstitutional. Second, tara jiyen dilak, tara jiyen 102 nombor article-ot tumi siyo, Tripura Samajik Panchayat ebong je porishod age, tarar sompotti hi? Tarar sompotti bile TTAADC under-e jekkani amar adam age, Buddho mondir jiggun agon, onno mondir thele, school thele, pani source thele, jum jaga ole, rasta ole, sora ole, ba hinamai nodi ole, drain thele, canal thele, gaj thele, baj thele, sini bile bekkani hinamai tarar sompotti ebong sini harore transfer guri nw paribak. Mor ekkan question olode, Buddho mondirun jiggun agon Changma unor, sigun either local society-e salar, iye do trust-e salar. Hodokkani do hinamai Nandopal Bhanter je trust-o Bharat Bono Bhikkhu Sangho tararo age. Educational institution sini bekkani sorkari, hodokkani jagat do hinamai amar sroddheyo Bimal Bhante-o hinamai school tuliloi. Bohut jone personal school tulodon. Te sini tomar hene sompotti olo? Pani source. Ekkan adamot Chakma bade onnanno ino thanto. Chakma une hene hinamai ei hi hobo, nanu hole dak. Jhum cultivation, rasta ekkan bekkunor, sora ekkan bekkunor, drain canal bekkunor, jarani olode forest department-ot. Tumi hon basis-e hotte ei ain-o annyode bile iyen amar sompotti? Tumi je jinissan gojjo siyan olode ekkan mane Tripura government ulle fele dinedi ar Bharotor sorkar ulle fele dinedi tumi ekko ain annyode bana tomar sompotti obo. Ei dibe clause mui jodi dege no didung, ei dibe clause jodi hinamai governor-o edu jedo, governor-e ek kulu dilun. Te please mone ragiyo, jara ei law bo tara draft gojjon, tara do nijei sadonde hinamai law bo hinamai panyo, senotte do ei dhoronor illegal, unconstitutional provision anjonde. Te mui jekke iyeni tuli dilung, already hinamai tumi dekko hille hinamai chibinye Facebook-ot tuli dong mui. Shanti Bikash Chakma te nijei proposal lilogoi bile ami no lobong, ami ekkere amend gurinei guri use ba abuse-or guribatte guidance guribong. Tor huddur guidance dibar age, se legally guidance huddur valid, invalid, that is a different issue. Kintu tumi je jinissan gojjo, se jinissan olode emon bhabe gojjo, governor-e tomar line-o hinamai hi hobo, lungi mari dido. Haron ultimately governor-e hono law hinamai pass guri no paribo, jiyen noi tar school, tar rasta, tar nodi, tar forest toma adot guri di paribo. Te tumi hi sristi guribar siyo, tumi ekka amare janiyo, haron amiyo do sede amar ekkan Tripura onor, Tripura jigun Changma age, lagile ekkan separate state ok na. Te tumi iyen hi guribar siyo te? Amare se jinissan tumi buji di pariba. Ei jinissani Chakmaunore tumi buje no do. Ebong Chakmaune hinamai hoi no paron, haron ami Tripurat bekkune hinamai except young generation, ei century jara jonmo oyon, tara bade bekkun ami Bengali medium-ot pojjei. Te senotte tumi hinamai jiyen guribar sor siyen olode ekkan hinamai harap hoda, ebare ama sogot tumi mudi didai hinamai iyen fight guri dibar sotte. Te second, ikke mui jiyeni specific issue re ejongor. Tarar section 21(2), siyot olode hinamai dijon mile ikko morot ikko agree onei tarar jodi hono ekkan hi hobo sexual ba jouno somporko consent e thai di oi, te jodi ikko nabalok mile ar ikko sabalok morodor moddhe jodi somporko thai di oi, siyen bile customary law hinamai bichar guri paribo, sasti dibo. Ar hinamai jodi siyen noi di oi, tara sekke hinamai criminal court-ot padi dibak. Hitte? Bharotor ain puri siyo. Bharotor aine hoide any adult manjor, adult moddor jodi 18 bojoror toledi hono mile loi tar jodi hinamai jouno somporko thai, siyanore hoide statutory rape, aingoto bhabe rape, siyanor hono mukti nei. Se bichar guribar odhikar tomattun nei. Se criminal case ani bichar guribar hinamai tomattun odhikar nei. Criminal case police-e investigate goronde, criminal case forensic department-e hinamai examine goronde. Ta social relation, customary law olode civil code-or jurisdiction ani parede, tumi criminal code-o iyeni specially rape case ani tumi guri no parode. Tumi bohut jagat hinamai hi hobo tumi bichar goro. Manuchun, ama manuchune lega pora no janon hine tumi se bicharani gorode. Nohole destruction of evidence, influencing witness tumi jinje puriba, sekke tumi hobor pela, hinamai bichar hondokke guri gore. Te ei je ekko law age, statutory rape, siyanor biruddhe tui hene customary law ani paroj? Tumi more degi do hon jagat hinamai rape case hinamai somaje bichar guri pare. Jiyot hinamai milebottun, victim-ottun sample lonei loi tui forensic department-ore tui padei di hebe. Tor hi agede? Tui hi arrest guri paribe goi? Tui tarare dagi paribe? Te ei dhoronor hinamai ain anyon, te siyeno hinamai te no pare. Haron ei provision-no jodi ami governor-ore digi didi oi, governor-e hobode iyun hon dokke ain no etton. Te siyen section 29. Iggora hinamai mile jiber sarasari oye, tar odhikar hi? Ei section 29-ot lega agede, sarasari jodi bile milebor soritro harap oni oi di oi, sale te morottottun hono sompotti pede noi, ar morotto hono maintenance di pede noi. Te kintu morottor khetre siyen noi, morottor khetre jodi soritro harap oi di oi, te milebottun bek pebo, ta ugure hono punishment no obo. Te ami morottun hi edok soritroban ne na, jonmogoto bhabe bekkun ami soritroban ne na, amar soritro harap noi ne na, bana milebore ami siyen dinei guritte. Te je hodan anyo, se jinissan morottor soritror hitte hinamai bichar gora no otte. Bana milebor soritro hitte. Mui hoi dong se jinissan. Se jodi gorode oi, Article 14 of Constitution of India, equality before law. Tumi jekke ei samajik porishod bojeba, please understand, tumi bichar gorotte, court-or samne agede, quasi judicial body toma ibe, mui do aro poredi explain guri dim. Te se court-or samne everybody is equal. Tumi siyen guri patta noi. Arokkan, Bharotor Songbidanor 15 dhara puri siyo, Article 15. Hono discrimination, religion, dhormo, jat, caste, sexual, sex, mane gender onujayi ba place of birth onujayi tumi jodi discrimination gorode oi, siyen unconstitutional. Bharotot hono customary law, hono law adopt oi no pare, jiyen fundamental rights chapter-or biruddhe jei pare. Bharot sorkare khud ani no pare, Article 13 puri siyo. Hono law ani no pare jiyot fundamental rights suspend oi. Te senotte Shanti Bikash Chakma, tui more lekkoj, customary law loi comply guritte, Constitution of India arekbar por. Te sekke hoj iyen huddur justify obo. Te mileunor soritro bichar guribatte do ami hakke raji, ar morottunor soritro hinamai hi hojone bichar no guribak. Siyan olode section 29. Section 30-t jiyen likkon, milebor jodi soritro harap prove oi de oi, milebor karone jodi bile hinamai divorce oi, sale morotto pebo, morottor soritror khetre jodi oi de oi, soritro harap oi de oi, sale milebo pebo, te 7 bojor porjonto hudu thebo, siyen hinamai panchayat decision lobo. Te 7 bojor ole bachchabo hundi jebo. Mui tomare just iyen ekkan simple guri hoda hobar sang. Tumi hoyede milebo ole idikke obo, morotto ole idikke obo, milebo dus ole morottore diba, morottor dus ole milebore diba. Ekka babi siyoni, hinamai Shanti Bikash Chakma ebong bagi jara draft gojjo. Onek divorce do milebotteyo morotto dojone responsible obatte oi. Se situation-an tumi no lego. Hi bana morotto milebo ekkore black and white o puribo ne nao? Dono side-ottun oi pare de no pare, oi pare do, human being do. Ta tumi se situation-an hinamai tumi no dhoro. Bharot sorkaror ain, Jatisonghor ain, somajor je development age hi hoide? Jiyen important oi, siyen hana ma bo bappor duchan noi. Se besi je child custody di no pare. Child custody di pare de olode best interest of the child, mane sobcheye hubon gom ole bachchabor gom oi. Dogone dega gelo de hinamai mabor duj, hintu bappor hinamai capacity age, te dole dale take care guri paribo, i guri paribo, senotte taidu dena uchit. Ba hinamai hi hobo, bappor duj, hintu mabo ar, mabor duj, hintu mabo financial well-being te hinamai aro ekka iye ba bibhinno karone sikkito balokkani factor age. Well-being consider gotte bohut elements age. Sigon gurobor hubon gom, siyan olode sobcheye somajor dorkar de. Jat bale do pare, dej bale do pare. Siyan olode basic principle lot. Ar tumi gorotte milebo ole milebore morottore di dibo, milebor duj ole morotto duj ole milebore di dibo. Ar jekke dujonor hinamai duj obo sak hi etim khanot padi di da sakke. Ain banotte, ainor maddhome hinamai bichar obode, ebong jiyeni barar siyeni biruddhe hinamai tumi iye guri jeba. Te aro se poredi section 30, 5 number hoite 7, ami do sini bekkani amendment makkei. Milebo jodi responsible oi di oi, sara saritte, sale sompottittun hinamai te demand guri no paribo. Ar jodi morotto jodi hinamai responsible oi di oi, milebo bile bana 30% demand guri paribo de. Ar milebo divorce poredi arokko nek lole tar sompottir odhikar pedo noi. Te mor je jinissan question age, se jinissan olode tumi inheritance law bujo, property rights bujo? Inheritance law, property law onujayi oi de, ebong haron somaj palti jiyegoi. Ami hono se puroni amolot hinamai nei. Inheritance law onujayi olode, ekkani olode ancestral property. Milebo jiyen ta bogorottun anye, morotto jiyen hina ta bogorottun age. Tarar exclusive rights age. Hintu ajkal nege mogiyo sagori goron to. Nega mogor sagori guri gurai tara sampotti hinon, jaga hinon, te unfortunately hinamai onek somoy hinamai bangi jai oi. Te se khetre milebo jodi ta tenga onno jodi hine de oi, te bana 30% pebo de. Sen hon dukke manobotar hinamai ain? Tumi je ancestral property ar acquired property, mane jiyani bap dadar sompotti ar jiyani nije hamiye sompotti, se difference an porjonto no goro, noyo bujo, noyo suno. Te tumi amare holle de hinamai idikke guri ain obo. Te se jinissan hinamai hi hobo, tumi je bicharan guri duar, te siyan thik noi. Aro hotte milebo sara sari ona poredi te ar nek lo nuaribo, nek lole tar sompotti odhikar aribo. Te milebo jodi 25-30 bojor boyose sara sari oi, te sompotti hissu bhag pelo, sagori guri gurai, iye guri guri. Te nek lo nuare te hi goda jonommo rani mile ijebe te do. Tumi jara draft gojjo, mui tomare hongotte, tomattuno bon agon, tomattuno ji agon, tomar jiun, tomar bonun, tomar nadinun, tumi jodi se obostat poronne oi, tumi siyan appreciate guri pariba? Tomar jekke hiyet puribo, mo hiyet do hinamai polle mui do sojjo guri no parim. Te tumi hi guri dotte? Tumi guri dotte se jinissan. Ek hidedi tumi ainot lekko de, Chakmaunor moddhe bidoba bibaho porjonto age. Aro ek hidedi tumi ain guri dotte, na, milebo sara polle rani ole te hinamai hi hobo? Nek lo patto noi, nek lole tar sompotti ni aribo. Mane indirectly iggo rani milar biye goranan tumi ban guri dotte. Siyen law di hi hoi mui tomare hongor. Siyenore law di hoi de, what cannot be prohibited directly cannot be prohibited indirectly. Jiyen directly guri no paribe, sen indirectly guri no pare de. Ain olode siyen. Ain black and white oide, indi undi noi. Te senotte tumi either widow remarriage ba rani mile remarriage allow guri heba, nole hinamai ban guri heba. Jiyot jiyan gom lage sidik guri tumi ain banade oi, mileunore hinamai tumi ottachar guriba. Te ses porjonto je child custodian age, siyan do hoi dilung. Je jinissan te iye guri no pare. Te ikke mui article hinamai 31, jiyot hinamai tara hodon classification of penalty, sasti tara hi hi di paribak. Te maintenance-or khetre agede, bego lastedi judi bacchabuo hono harone hinamai hi hobo, illicit relation, oboido somporkottun judi bile hinamai jonmo oi, te biological father, ma jibe bappo obo, se pobore tar hono boron poson gora no poribo, judi sibere hiyo jone adopt goron. Siyan hondu ki ain? Haron biological bappo responsibility adopt gorana do siyan bohut critical jinis. Onno ekjone adopt guribo. Tumi sekkon porjonto no pariba, jotokkon porjonto court-e decide no gore, tomar social court-e decide no gore je bappor hono responsibility nei. Jodi biological father ijebe proof oi de oi, tar hi responsibility age, hi responsibility no age, somaje jodi siyanot bichar gurinei guri jodi nirdharon guri no dide oi, sale ei je hinamai oboido somporkottun je bon hinamai jonmo obak, siun tumi sale bekkunore etim banei banei indi undi fele diba. Siyan court-e thik bhabe bichar guri urai bekkani sene siri. Tumi hono din ei dhoronor provision di no pariba, jotokkon porjonto bappo jodi gome hei pare de oi, biological bappo, se bappor hitte adoption gora porette. Amar somaj ijebe daitto nei, iggo manye, iggo hinam illicit relationship-ot po baje diye, pobo iye, bappo hei de pare. Gom manyor ongso bongso bohut tenga poje agon. Te onno hiyo jonore tenga dide adopt gori lo. Tar responsibility sej. Manuchor jodi hinamai common sense no thai, tattun jodi iye no thai de oi, harore tenga jodi adopt gori dilo, siyo doi sej. Te ei je facts and circumstances ani age, tumi je idikke ole hinamai ligine ligi dor, tumi thik goror, siyen thik no goror. Te aro punishment-or moddhe je 31 section-ot, siyen olode jiyen jiye, siyen olode section 31(7)-o hoda hoyonge, 31(7)(B)-r hoda. Te section 31(11)-ot agede olode hodokkani jagat manuchunore tara ekgojje guri paribak. Hokke ekgojje guri paribak? Te jodi samajik niyai no mane, harore jodi bile defame gore, te jodi dowry loi, te jodi hono social contribution ba donation no de, ba social custom ba ritual follow no gore, sekke ekgojje guri pare. Te mor hoda olode manye punishment hitte don de? Court-ottun je punishment don, siyen punishment hitte don de? Punishment de oide reform obatte, not necessarily hinamai hi hobo, bana protishodh lobatte, reform obatte. Te onek somoy manuj somajo idu threat on hine, te senotte siyen hinamai di no pare. Te ikke tumi sinte guri so, ami jodi truly Buddhist oi di oi, ami hiyot bichej guri di? Reform-ot do. Bhogoban Buddho amolot Angulimalore porjonto reform guri jiye. Te tumi jodi ei jinissan ligi da, bile hinamai je social rule no mane ba contribution di pare no pare, siyenitte social rule no mane, bile tar punishment hai hure Buddho mondirbot jeinei je hinamai, jeinei je edok bilon bhante unore siyong habana goi, jate tar monor poriborton oi para, ba amar je buro buri un agon, siunore sana goi. Se dhoronor jodi tumi jodi hina provision anna, manye tomare appreciate gollakkun, manye somaje tomare appreciate gollun. Tumi jodi ei je hinamai hi hobo, social hinamai rule loi ekgoje gurinei guri jade, court-e tomare muor dibo. Tumi toma ugure je judgment an icche, agedi sidu sarasari guri dinei je social boycott gojje de police-o. Bibhinno jonore tumi bibhinno dhoronor interpretation do. Siyot ikko sobdo lega age, order an set aside. Set aside mane olode ek guri di thoye de. Idu judge-une je jinissan bujon siyan olode harore ek gojje gorana olode upper caste Hindu une lower caste Hindu unore ek gojje goron de. Social boycott accept no oide. Te ami jodi Buddhist oide oi, ami jodi reformot oide oi, amare reformot podot nejeyo, amare ondhokarot hinamai no nejeyo. Te senotte se jinisano ami hinamai hi hobo? Ei amendment demand gojji. Section 34(1), customary law. Lega agede hono mile ta babo gorot, ta nekko gorot, ar ta nekkor bongsodoro inni bade onno jagat jonmo di nuaribo. Te tomattuno do ji agon, tomattuno do nadin agon. Te tumi hi seba siyen ok? Doge no ole jara lekko, hobade hinamoi te bor bor hoda hoi. Toma jiuno do, po jiuno do dai no ole hospitalot oyon. Te toma po jiun jodi hospitalot oi thande oi, tumi manuchunore hitte hotte, bile hinamoi bana hinamoi babo gorot, souro gorot, ar souro bongso gorot di paribo. Somaj do hinamoi advance oye. Ikke do bekkune hospitalot jonmo duon. Te sibe jodi hospitalot jonmo no oide oi, onek somoy oja uniyo do bori no ejon. Delivery complication ole, cesarean ole hospitalot ja pore. Hon jugot dejotte amare pire. Idikke guri gorede. Bharat sorkare ikke satte institutional delivery. Hospitalot ok. Bharat sorkare ei Decemberot ikko ain anibar siye jibe place gora no oi. Siyen olode Registration of Death and Birth Rule-or hinama amendment. Se act-to jekke ebo, manuchor jodi jonmo hospitalot no oi, te birth certificate pedo na, ba birth certificate jodi no thaide oi, hospitalot jonmo no oi, te passport pedo noi, te driving license pedo noi, te sagori pedo noi, ittedi jinis pedo noi. Mui mo article-ot do hina mo Facebook-ot dong. Bharat sorkare satte illegal immigrant-un lugebatte birth certificate mandatory goribo, sen age pore BJP anibo. Ar ama manuchchune nejadon de, hospitalot noi, goro bidire joma dogoi. Amare illegal immigrant banebatte? Legally? Se aino anotte tumi? Te mottun hitte hinamoi hi hobo, obo dangor oi. Ami dejot ain kanun otte amare hondokke guri hinamoi target gotton, tumi siyen no dile no di, custom-or name je pobo jonmo obo, amar bobishyot bongsodor, sibitte health-otte do hospital-ot jonmo ona uchit. Te tumi se jinisani hi anotte? Te sidikke guri tumi je benigoror bebosta gojjo. Ajkal dinot honna benigor baneyo de, tumi nije hona, tumi do boanor, bodor ek dagi, tumi hudu benigor baneyo de, benigor. Ei je jinissani customary ani ani forcibly guribatte, haron iyeni ek dagi manye no manile adamot tara salis gurinei guri bisar guribak. Ei bisar hono motte noi, ei bisar hono sikkito somajo manuchunore. Sindi do jiyo no pariba, hintu jiun amar durbol manuj, jiun iye guribatte siyot ek dagi sotan manye bisar guri gurai sej guri felebak. Te senotte je provision no age 34, 35, amare puro moddo jugot, hospital-o agedi jugot tara ferinei sadon de. Siyan amai du hinama unacceptable noi. Te Article 43.7, 43.7-ot lega agede, amai du bile hinama guro bebe ba borbonno, iye, bor bebe borbonno mela guribar agedi loi pare. Te se aro ekkan condition lagede lakkodi, hintu permission lagibo. Bor bebe ba bor bonot. Tui jodi ekbar gora gora se tui permission-or bebosta hitte gorotte? Sen do hinama unnecessary, mane hinama hi hobo, mane obstacle dalotte ai. Sen hono proyojon nei. Te senotte ei jinis, worst je jinissan, jiyen mui bar bar hinama tomare hongor. Article 72.2, amar je valid marriage, amar jiyeni sikrito marriage, sikrito marriage tara hi lekkon de? Mui Ingrejiyan hoi di pangor. Marriage can be solemnized within the son and daughter of the same brother and sister, such as maternal, paternal brothers, sister, after the death of one generation. Mane ek ajur puo, mane mui aro mo bebiye bujje mara gele ama posaunor mela, posaune sodor hutto ji jetta ji bone mela guri paribak. Hon Chakma customary law-t lega age, hudu piyo goi tumi siyen? Ami do hobor pede sat hinamai piri song loi no pare, ikke obosso tin piri, ser piri ole lon. Se do sagoloniyo no goron bodoi. Aro tumi amare ene holle de tumi custom hobor po, tumi customary law hobor po. Ami hitte se jinissan gili dong? Ami se jinissan hitte gili dong? Ei jinissan mui jodi dege no didung, mui jodi TTAADC mudunge ani no didung, tumi do iyen loi amare pass gori laun. Te hille hiju gabujje po, gabujje hinamai ji posa, No bucche no bolle gurinei guri ekkan hina oboido somporkot puri pura mela gollakkun, tara holakkun, court-ot jeinei je ama ainot do allow age. Tumi amare hi banotte? Senotte icche je edok hor manuchunore accept guribatte, tumi amare hi banotte? Mui do jibonot do no sunong. Ami hoto hinamai se dhoronor marriage-ot hinamai idu, Delhi idu ami intervene guri pei, ei gorba hudumani no guribatte. Tumi sodor bebuno motte paternal side-ot loi pare de bujo. Molle jibon lo jai, hinamai iye jai, pije jibon lo jai, haron bappo alada oini. Paternal side-ot tumi hudu dekko de. Siyanor ortho hi? Bohut manye tara jiyen iyen lekkon, jiyenore support gotton, bap lok tumi nije no puro ba no bujo. Tumi hobor no po iyot ki lega age. Ei je 70 page age, moro 2 din lakke potte. Flight-ot hinamai puro din no lakke, hille din no lakke, sonibare lakke, icche binne tak poriyonge mor comments ani hinamai draft gotte. Emon dhoronor hinamai lamba, lamba ain gojjo. Tumi nije no poro hine sodor hutto ji, jetta ji bonunor moddhe mela guri dotte. Iyan amar custom-or biruddhe. Te siyen noi hobor pai diye, tumi bagi jiyeni hinamai lekko, tuma siyeni ugure huddur gyan age, amar question age. Haron tomattun jodi hinamai iyeni patta, tumi hinamai iyen no gollagun. Te iyen mui hongotte, iyen hono amar bektigoto bepar noi. Iyen amar somajor bepar. Esenotte iyot ini hoi pangol di. Ei je hinamai sodor bebonor moddhe babor huledi hinamai mela guri dotte. Unfortunate. Ebong jara draft gojjo, tomar hinamai iyen responsibility lona uchit, lajana uchit, ebong tomattun resign dena uchit ei drafting committee-ttun. Tomattun hono joggota nei ei dhoronor hinamai law ani ani Chakmaunor sodor hinamai babor hulendi mela guri dibar. Ami khap panchayat establish guribar no sei, hintu still iyan onotto noi, ami sodor hinamai bebonunore hinamai ami mela guribar permission an dibong. Hitte ekbar law-t lega thele, manye mone guribakke iyen do allowed age. Hitte South India do hinamai molle jibon bahini unore lon, sompotti unore lage batte, idu Musulman une lon, te amare hi sidikke guri banei da bujo tumi? Haron court-ot gele iyen lega thele court-e bana iyen manibo de. Amare saj gorotte, amar culture, amar sanskriti, amar custom, tumi saj guri dolli di. Mui senotte hinamai aggrieved te, mottun senotte rag utte de. Hi ain manotte tumi? Buro manuchchune tumi hi ain manotte? Amiyo do hobor pei, iyot jara drafting committee ago, tomar do amattun bej boyos. 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor porjonto boyos. Ebong tumi ei dhoronor ain ani ani amare hinamai bibranto gore lidi somajot. Aro hotte birat customary law. Section 73. Section 73 olode sobcheye hinamai hi hobo, ei, hi hobo, je marriage age, amar marriage-or je somporko an age, te siyot lega agede section 73 hinamai section 5-ot moile bahini bile hinamai loi no pare. Very good, loi no pare. Mor toma idu ekkan question. Te hakka boloi besi belo pare ne na? Tumi jehetu define gojjo, tumi me uttor do. Tumi relationship gorba huduman jehetu define guri no jano, tumi aro nuo guri ekkan jinis jano de, moile bahini loi no pare. Perfect. First je 72 clause lokko, siyan ar puro birodhi aro ekkan ligi lagi. Te mor siyot jiyen no lego, siyen question olode, hutto loi, hinamai, hina besi loi loi pare de na? No pare do. Te tumi siyen hitte sale illegal declare no goror? Tumi je gorba hudum hoyo, gorba huduman tumi define guri no jano. Gorba hudum jodi define guri patto, ei jinissani hinamai hi hobo, ei hi hobo, tumi no anilaun. Te section 74. Section 74-ot sarasari ba at least morotto hon circumstances-e dibe mok lo pare. Uguredi donne ebong ekkore men women. Siyeni bode ek jage objection don, toma baje tumi siyode ei jinissan gender neutral guri men women sobdo bodile thik oi jebogoi. Hintu goda section-un puri siyo bana mileuno biruddhe. Milebo judi baj oi de oi, morotto bile milebo consent-e arekko mok loi pare. Te morotto judi baj oi de oi, milebo tare sari dinedi nek loi pare ni no pare? Ikko mile jattun heno songsar guribar pane hoi, jar projonmo lage, te hi jonommo siyanot bound oine thebo ne na? Se odhikaran do tumi hinamai hi hobo, mileunore no do. Bana morottor hinamai odhikar agede. Second, milebo jodi incurable disease oi, dhori cancer, te bile hinamai morotto consent oi hinamai, milebor consent oi mon nekko hinamai dibe mok loi paribo. Incurable disease hi? Mor dod utte dottan gom nw or, goda jonommo daru duniye gom nw or. Se incurable disease? Na hinama cancer? Te hon disease-anottun te ta mokkore made mudai hinamai hi hobo dibe mok loi paribo? Te jara ago morot, mo tomai do ekkan question. Bhogobane no diyok, tomar jodi se dhoronor incurable osuk oi, se muhurto jodi tomar mokko ene hoi de, "A tui jehetu gom no obe, mui tore sari suri arekko nek lom mui," tomar hi feelings ebo? Siyen accept guri pariba? Buddhism-e hi hoide? Tumi to moitri bhabona goro, Buddhist holo, compassion holo, mottun bej dharmik holo. Te tumi hi gorotte? Je somoyanot manuccho moribo, cure no obo, mental torture-ot age, trauma-t age milebo. Se somoyot tui hotte, "Bapre, te permission di dai hinamai arekko mok loi paribo." Allow gorle do allow gorna. Hintu ei dhoronor condition, inhuman, ei torturous je degrading treatment age, siyeni guride guri tumi ama somajore hi establish guribar sotte? Te milebo bile hinamai arokkan deglade, sinilit jodi bile hinamai doshi pa oi, sale morotto hinamai loi paribo. Te sinilit morotto jodi doshi pa oi de oi, milebo hitte tare sari jeno atto? Se equal right-tan hitte nidi? Te mui senotte hongotte, ei rule-o jiyen anyo, siyen tumi hi guribali sogi? Sinilit do hinamai hi obo, morottuno biruddhe jodi hono evidence de, iye no thai de oi, mui je hodan hoyong, Article 14 ebong Article 15 of the Constitution of India, judge-o puribo yo ek kunu ini dibo. Tumi ani siyo iyen. Court-ot ami hi, mui hi guri dong? Ba mo somajje uni hi goron? Ei je tumi ekkore hinamai ei dhoronor ain noi iye goroli. Te tumi hi gorotte? Tumi gorotte mane milebo jodi osusto oide oi, moribo se muhurte mane ligi rage dai, okay. Tumi manuccho milebo hospital-ot age, iyot age, tipso oi dilai, hinamai aroggo mok lodong morottuni ami. Ami se dhoronor somaj bebosta hinamai establish guritte. Te senotte je jinissan age, amattun lajana uchit morot ijebe. Mui lajang, iyeni mui porong, mui nije lajang. Te se poredi 101 nombor hinamai je provision-no age, benami sompotti. Benami sompotti tumi hi lekko de? Ekka guri dole dale puri so. Benami olode jiyan nam nei. Tumi lekko de anonymous. Tumi lekko de 101 number 1-ot lekko de benami sompotti shall be the joint property of the benami holders and actual maker of the property. Te mane benami holder bore uri paroj, actual maker bore uri paroj. Te manuchore jodi identify guri pacche oi, tui siyan benami hene oi gelo goi? Siyan to self contradictory. Ebong benami sompotti hi? Tumi section 2 definition-ot do hissu no do. Mui do benami sompotti hinamai do Bharotot je Benami Properties Act age sibe loi bujimmi. Common understanding olode nam sara ori. Mane bohut tenga agon, nijo nange hini no parer, onno nange hinni. Manuchore identify guri no pare, senotte do benami di. Ar tumi iyot hotte benami sompotti holder-ore identify guri pare. Tumi siyo, tumi hi lekko, toma se sentence-oi contradictory. Te bego last-edi je jinissan age, siyan olode mileuno related, 104 number section-ot. Abolition of rani mile ba widow's right. Rani miler sompotti bile tara sej guri di paron. Hondokke guri sej guri di paron? Judi milebo hinama areggo nek loi. Judi milebo ta nekko mojjede nekkor sompottiyani osamajik karjokolap, immoral iyet ba reckless, lagamhin jibon japon gorer, te judi hinama prostitution-ot involve obo. Mor question olode tumi hon odhikare siyeni lor? Bektigoto malikana hi ami Changmaune sej gottong sompotti guri? Te ei ainno do hinamoi hi hobo, morottunotte hinamoi lagu noi. Te milebo morinei mori, morotto jodi rana oide oi, milebo jodi sompotti sari jaide oi, morotto sale hinamoi mile line mari paribo, dibe tinno mile loi line mari murai iggo hinamoi mok loide oi, siyen absolutely perfect. Te osolasol solilbo, mod khebo, juo helibo, siyen perfect. Hintu milebo guri no paribo. Rani mile ami hi buji? Rani mile bujo? Rani mile hi? Rani mile di dhoronor age. Ekkan olode hinamoi jibe sarasari oi. Ar ekko olode jiber hinamoi hi hobo nekko more. Sibeyo rani mile. Iggo mile 60 bojor boyojot rani mile oi pare, haron tar ekke mojje. Tar hinamoi hi hobo, baccha the paron, projonmo the paron. Tar baccha uni decide guribakke te hon dukke guri hinamoi thebak tara sompotti ani. Tumi siyot jeinei je bichar gotta goi. Mui do iyen hiyan juri abuse obo, mui do nije degongor. Iggo young mile jodi hinamoi hi hobo, gabur obostha jodi rani mile oide oi, tattun jodi ekka sompotti thaide oi, iggo phaji manuj jodi hinamoi hi hobo, milebore line maribaloi sai, no hode hode ho pai ekka hinamoi advance obar sai, milebo jodi hinamoi patta no de, reckless soler gurinei guri case guribogoi, case guri guri sompotti an harilo dak. Siyano exactly obode. Te hi dhoronor ami ain anitte? Senotte hotte beginning-ottun dhuri. Bana ei customary law noi. Iyen bana mile sason guribatte ain. Te ami jodi idikke ain ani di oi, te siyen hene thik oi goi. 116-17. Tumi ekkore birat gyan duo. Nekko hondokke guri behave gorana uchit, mokko hondokke guri hinamai behave gorana uchit. Siyeni do ajkal bhante uniyo no don, siddur guri tumi jedikke guri do. Mor first question tumi nije siyo. Please, tumi huddur follow goro, huddur follow no goro. Mui je jinissan mone gorong, nekko mokko hondokke guri hinamai solibak sini hono gyan dinei di bori no ese. Tobu ekkan jinis mor monot pojje, monot icche, 117.3 section-or je Roman 4 number bo ede, siyot lekkode nekko bile mot hei hai problem create no gotton. Fantastic. Siyan fine. Mo question an olode te mok, sale morotto sale hi drug hene paribo, problem create guribo? Haro tui do law jodi include no gocchi oi, te siyan exemption pei jabo goi. Te jodi jua hela oi de oi, siyan thik age. Te jodi PUBG hela oi de oi, thik age. Te manjor ekko soritror hodokkani jinis age, jiyeni hinamoi behavior ani guri no pare. Te tumi je ei je bana ekkan guri dile, mot kene thik noi, haron manuchune bone mot khan. Somaj hondokke guri di hinamoi hi hobo develop or. Ei je mobile phone an doi, hela hon. Siyen noi do birat somossya, siyen noi do divorce or. Hoto divorce siyen noi ar. Te siyen hi hinamai, ami hinamai je poribaror, manjor, mile ok morodor soritror ba problem create goranar baire. Tumi hi guribar siyo, tumi ekka maya hinamai hi hobo, somoi pele phone gojjo. I'll be very happy hinamai tomar loi ei bepare alochona gotte. Iggo ekkan modern somajot degor moddhe hitte hinamai iye oi. Mui do degonge hinamai pobore honna anibogoi, jibore honna anibogoi iskulottun, honna hinamai ranibo, honna no ranibo, haborani honna dor, siyen ole pojjonto birat birat problem oi. Daily life-ot problem. Ta tumi siyeni hinamai no degor? Tomattun do usit olode hinamai nekko mokkore bol dena uchit. Bohut jone agon do goron, te ami hi dhoronor somajot hinamai iye sristi guritte. Te se poredi je besarani olode mileuno uri. Te tumi section 119 hoite 122 puri siyo, tomar je Adam Panchayat, Sagala Panchayat, Solwani Panchayat ebong Rajya Parishad ago. Section 119 hoite 122 porjonto. Mui mone goronge mile ugure bichar gotte gele mile representation-or proyojon age. Ebong morottunottun at least hinamai hi hobo 33% mile thona uchit. Mile bise jodi bana modde goronde oi, ek side obode. Mor senotte hinamai recommendation ami jiyen gojji, 33% hinamai mile reservation uchit, ebong jodi tara jodi lekha pora ekka hom thai di oi, educational qualification ekka hinamai hom guri dena uchit. Te bagi last je jinissan age, 156 hoite 164 ebong 169 porjonto. Ei je Rajya Porishodor bank account, bank statement, public statement, mui ekkan jinis tomare hobar sang. Tumi already bichar goror. Tumi jinnettun dhuri Chakma Rajya Samajik Porishod, Chakma Rajya Porishod establish guriba ainor maddhome, ekkan jinis monot ragiyo. Sinnettun dhuri tumi public authority oba, sorkari authority oba. Tumi ikke jodi non governmental organization ijebe ham goror, sidikke guri soli patta noi. Haron tomar establishment an otte hinam ainor maddhome. Tumi sekke sorkari oi jebagoi. Sorkari jekke obo, tumi ei jinissan monot ragiyo. Tomar ijab nikes sorkari style-e obo. Tumi hiyo jone hinamai tenga treasury-t, bank-ot joma deya bade, ei je tumi fine lor, tumi je fees lor, iyenir hinamai hi obo, ijab lagibo sorkari bhabe. Audit obo. Ar siyeni jodi no oide oi, hinamai jodi chanda udon de oi, Hi hojone jodi jene je public interest litigation file gorone di oi, bile ei bank statement-ani ainor maddhome fees leor, fees tulo or, fine gora or, siyen hono hisab nikas nei, please monot ragiyo, se hisab nikas-ani obo. Siyen hono Chakma International Conference noi, jiyot Mizoramottun 3 lakh tenga donation gojjon, ba jiyot doctor association, engineer association, sadharon manye hinamai tenga don, at the end of the conference ekhono porjonto hono ijeb nei, sini toma NGO tumi guri pariba de. Jinnettun dhuri ei act-to ebo, bana tumi noi. Jidukkun hinamai hi obo customary law body agon, tumi quasi judicial institution obo. Please understand. Tomare ain no establish obo. Tumi sekke sorkari oi jabo goi. Tomar ain, tomar judgment, bana hinamai hi obo, High Court-ot ba hinamai Civil Court-ot hinamai challenge gore poribo de. Te tumi jehetu sorkari hisabe ain diba, te obviously tengar lena, tengar isab, tengar audit, tengar bekkani guri pariba. Ar siyen jodi no goronde oi, sale do hinamai Chakma hinamai porishod bohut bipodot poribo. Hoyto amar hinamai onnanno council-ot ba ekkan jagat hoyto controller auditor ba state-or auditor hinamai no loi goi, iyenit logibo goi. Thik bhabe jodi isab kisab no hoide oi, manye ekkan jinis jodi court-ot jande oi, 2 minute no lagibo. Haron tumi je fees-un tuliba, tumi je fine-un impose guriba, siyen tumi ainor maddhome gorotte. You will be public authority. Sorkari officer dokke guri. Te senotte Chakma Rajya Porishodor jara neta un ago, tumi hoyto ekkan jinis no bujo. Tumi jinnettun dhuri ei ain no ebo, sinnettun dhuri tumi hinamai sorkari hisabe, in fact, court-or ikko ongso hisabe tumi hinamai gonito oba. Tomar account-an, mane tomar je inclusion-an obo, sorkaror hono tribal welfare department-ot no obo, court-or maddhome obode, haron tumi judgment dibade, bisar guribade. Tripurat sigun jidukkun odo sat, mui hongor, ami guri dibong, mui nijei gurim. Jidukkun institution agon, tarar ijeb nikas, se NGO style-e no solibo, ami court-ot jeinei je toma idu hi financial rule regulation age, ami sini apply guri dibong. Hitte after all tumi impose guri pariba do. Hi hojone fine tuli tulai siyan jodi high ode oi, se ijeb pando no ole do. Sorkar sidik guri soli no pare do. Sorkar organization solite gele sorkari niyom kanun noi hinamai hi hobo sola poribo. Te icche je ei hodani holung, te senotte tumi ei jinissan mone ragiyo. Tumi je audit goror, tumi je bank statement hoda hor, please mone ragiyo. Sorkari rule regulation bekkan tumi comply guri heba. Sorkari onudano peba. Se onudan pebar bebosta ami guribong, mui gurim. Hondokke guri onudan pai, hondokke guri strengthen gore. Hintu ijabo hinamai pakka guri laibo, order aniyo thik bhabe poribo. Te order thik guribatte jinise mui hinamai ei goda text an ugure mor ekkan hoda age. Siyan olode 180 nombor dhara ekka puri siyo. Hi lekkon? 180 nombor dharat lega agede miscellaneous section ot. Mui pore sunangor. If a person evicts land or property, the evictor or evictor's family can be evicted from the land. Sejo sentence-ot ekka bujilung. Mujungedi sentence-ot do no bujilung. If a person evicts land or property, siyan Bangla ba Changma onubad olode, ikko manye judi jaganore ar property-re evict gore. Hon ainot hudu ami sunye de, jaganore ba property-anore evict guri pare? Sunye honodin? Manuchore evict guri pare de. Sompotti-an do evict guri no pare, building-an do evict guri no pare, jaga-an do hono tuli de tuli arokkan, arok hidi dini no pare do. Te tumi hi likko de? Goda text-an sidikke. Te mui senotte hongotte je jinissan hoda beginning-ot hoyong, je Ingrejidi hinamai, aro do bohut Chakma word-o bhul jini age sini do Raja Babu te nije hinamai guri diye. Mui senotte je hodan hongor, se jinissan olode Ingrejian amar matribhasha noi. Mui Ingrejian noi bengoyo guribar no sangor. Hintu amattun je jinissan mane raga poribo, se jinissan olode je Ingrejian lega age, se Ingrejian loi ukilune argument guribak, bile iyanor interpretation edikke, iyanor interpretation opposite ukilo obode edikke, se iyanittun suni sunai Ingrejian te nije buji bujai judge-o judgment dibo. Digi bade ek somoy customary law judgment Tripura High Court, Tripura High Court bade Supreme Court-ot lungeli, te sekke ama ain no puribak. Te tumi hoibe grammatical mistake age, hoibe spelling mistake age, hoibe active passive voice age, tumi ekka nije siyo. Mui do hoi jam sanatte mui sidiyanot titiye siri likkong, mui first-e likkong. Iyen jodi tumi idikke guri adopt gorode oi, Changma unor ijjoto hoda no hom, TTAADC-r ijjot sej obo. Ami hi dekke dei? Mui sanatte je beginning-ot hoyonge, ami jiyen lekke siyen oppose guri pariba, amar jodi incorrect thai de oi, tumi siyen hinamoi correct guri pariba. Hintu iyano do tara emon bhabe draft gocchon, hiyo jone no sana, hiyo jone comment no gorana, even hille porjonto jekke phone gocchon, amattun do ei law-bor draft copy nei, ami TTAADC-re joma dei. Ekhono porjonto tara hinamoi ama Changma unore hinamoi share guriba no jadon. Ami hi sikke dei? Mottun do monot agede, jekke hinamoi Sneha Kumar Chakma babu, te baji elo. Dejottun border-an cross gurinei guri, jibonor juki lonei loi tattun memorandum mane ligi dak. Hitte? Te ligi janede. Arunachalottun 1980s indi trainot guri ene Agartalat ek sapta thenei te Sneha Kumar Chakma babuttun hinamoi memorandum ligi dak. Hitte te jidikke guri ligi jane, se expression an te jidikke guri lage, hiyo jone ligi no janon de. Ama agor neta une do siyeni hinamoi accept gotton. Hintu dikke ama neta une tumi so. Hakke hina bhei bonore hinamoi sodar bhei bonore gutti mane ek babar ek ajur hina iyere hina mela guri dedon, ar legodon hinamoi jagan sutto evict goradon. Na, tara janon de. Ei siyan olode sobcheye hinamoi hi hobo dukkor bepar. Amar ei law bo jodi idikke guri pass odi oi, manye jekke puribak tribal un customary law hi age, je text an age, siyan jat hisebe amar hinamoi lajebar bepar, Tripurat lajebar bepar. Ama idu competent manuj agon, IAS officer agon, direct peye, siunotte ami proud. Direct IAS paide hono siye noi. TCS pass guri guri district magistrate oyon, secretary oyon, edok high high position-ot agon, te ami hi uju uju ama customary law-ano ligi no janir? Hitte ligi no janir? Hobakke excuse dibakke consultation no gorir. No, consult no goron de, bana idikke guri aja guri thiyon de, onno manuchune no jan. Te ami je Tripurat jiune agon, jiyanoi ama onnanno bhei bonune amare proud feel goron, Mizoramottun, Arunachalottun. Ei draft-an dinei do amare hinamoi atton manuchune. Ama ijjot do hinamai sibo, hinamai hi obo? Puro panit sej. Te senotte iyan hono Ingrejir question noi. Iyan question olode jehetu judge-une puribak, iyan ugure interpretation obo, judgment obo, constitutional judgment obo. Te ami edok lightly loi pari? Lightly loi no pari. Consult gottak, manuchune idu jedak, no jebak. Na, ekkan karonotte noi de, siyan olode credit lage, ar ami jani, no janileo jani. Te senotte ei obosta oye. Te ikke ei je law bo ecche, iyeni bade do aro bohut kichu. Te 74 page-or ain. Bapre, 74 page. Mui iyanot ekkan jinis manuchunore hobar sang, ain hitte bana oide. Ikko human being, ikko manyor, manob jador tumi jodi sode hi dhoronor crime gore, hon dokke guri pare, sini define guri pare no hicche. Tobuo select gurinei guri jiyeni crime oi, sini select guri guri Indian Penal Code-ot hinamoi hi hobo, bora oye. Te sidikke guri olode amar bohut custom age, jiyeni change oye, haron custom change oi, haron ikke do hono bidhoba bibaho bondo nei, Bharot Hindu unor moddhe hono sotidaho protha do nei, te ini regularly change oi. Te ikke tumi sinte guri so, je iyan age, ei question an age, siyan olode ei bohut custom age, jiyeni ami follow guri ba follow no guri. Hintu siyeni follow gorle farak no pore ba farak no pore. Te law hi thai de? What is law? Law olode jiyen contentious, jiyen violate gorle bisar guri pare. Te senotte ei customary law bot jiyen ejana uchit elo, siyen olode je oporadhani gorle bisar gorana uchit. Je oporadh jiyeni no manileyo hono farak no pore, sini anana uchit noi. Te tumi di ibade bapre ek ekkan superstition, idikke jagat ole ghor tuli no pare, iyeni superstition manon, Changmaune manon, iyot jara law likkon, tara jodi sidikke jaga sohoror moddhe panne, tara nije ghor tulibakkoi, siyot ligi don iti. Baddhe ole idikke, thanmana ole idikke, sini do hinamoi ajkal dinot no palon, te thanmana mui no gollung ba thik bhabe no janilung, hiyo jone no janon. Siyen tumi me bisarot niba ne nw? Ni no pariba do. Te senotte siyen customary law-t hinamoi no eje do. Buddho pujo ye customary law. Buddho pujo do universal, bek Buddhist-unottun. Te siyot hi hoi dibong na, hon sutro bo alotte poribak, hon sutro bo alotte no poribak, siyeno anyo. Mui je hodan hobar sangor, Siyan olode law hitte ane, se jinisano ami no buji. Law anede olode jiyeni ure bisar guri pare. Samajik porisode, 16 ani ponchayet, adam ponchayet, jiyeni bisar guribo siyeni. Te tumi siyeni porjonto hinamai hi hobo? Tumi correction no goro. Te senotte hi hobo? Mane hi law, hi custom, hi borong uchit olode ibile iyen hinamai custom, siyen ekko clause telun. Goda custom ani law. Te ei customottun ei jinissani violate gorle code, amar samajik code try guri pare. Te siyan ligida sekke law bo siyon oi guri noi, customot bekkani iye loi. Te ikke custom oi law bo, mane hi hobo, English-e de mixing of, hinamai, oranges and apples, mane hinamai hi hobo, apple undoi homola un tumi mix guri gurai, na law oye, na hinamai custom oye. Te iyeni jodi manuchune jodi consult gotta, ei jinissan hinamai no olun. Te ikke mui ei sotto hodani holung ba jini jukti songoto hoda holung, ek dagi manye hobak te manuchunore bak gore. Mo jattor prokrito sanskritiyan ebong mo posaunor hinamai bobissot, mo somajo ma posaunor bobissot jodi guribatte ei hodani hone jodi bak guribatte hoide mui 100 bar gurim. Tripura hulle ei ain hinamai mo idu apply obo. Mor besi agon, mor posa agon, tara idu apply obo. Te tara jodi apply ode mor hitu odhikar no thedo. Te ikke tara hi excuse dedon? Jara ei draft-o push gotton. Tara hodonne ekka guri pass ok, se poredi pass guribong, Bharotor constitution-o amend oi. Are law bo pass gotte edok osubide or, ar tumi hotte amendment-or hoda. Constitution amendment. Constitution hondokke guri amend goror, siyen bar jukti khetre thik age. Tumi nije hobor po siyen hondokke guri. Mui iyot ekkan jinis hoda hobar sang. Ei law bo, more do icche hobor don, amar je mui jodokkani iye dong, sini jiddur pare incorporate gotton, khud hinamai TTAADC-ttun, mui ekkan hoda hong. TTAADC jodi no gore de oi, Rajya Porisodo manuchune pebar agedi mo idu copy ebo. Mui governor-o idu mui hinamai jim. Governor-e jodi accept no gore de oi, mui siyen hinamai court-ot constitutional validity challenge gurim. Je aino mor jattore khoti guribo, Bharot sorkare anileyo mui no manim. Senotte Citizenship Amendment Act mui hinamai Supreme Court-ot challenge gojjonge. Hitte se law bo TTAADC Sixth Schedule area-t ar Inner Line area-t apply no hine ama manuj jodi ei thande oi hono somoye ba ebar sande oi no garibak hine se clause-un hinamai sej guri dibatte mui hinamai petition gojjonge. Te mui jodi Bharot sorkare anye, BJP anye ain jodi mui constitutional validity challenge goronge oi, ei ainnon mui gurim. Te senotte tomare jodi honde oi bile ekka pass obar do, siyen noi hinamai tumi hinamai iye no oyo. Mui dong, tumi bekkune di paribagi. Ekkan siyen. Second, beaini jinissan ei neta une jara draft gojjon, jobordosti golandi hina bore di no paribak. Manye gilile mui no gilim siyen. Sombhob noi di. Mui hutto ji jetta jibon sodor mui siyen jibone dela no parim bi. Rani milettun sompotti harilo na, sorry, siyan no obode. Mileunor equal rights agede. Hitte, mileunor jodi ami equal rights no dide oi, ami onno jadottun hinamai hi hobo, odhikar mane, tara hitte amare didak. Amar nijor mok, amar nijor bon, amar nijor ma, amar nijor jire ami odhikar no dir. Ar ami hinamai demand guri de, amare ei odhikar do, amare state do, customary law do, iyen do, tumi hi sigotte amare? Ekka hinamai ei sinte guri do. Te siyo. Te senotte mui je jodan hobar sangor, siyan olode finally ami Chakmaun olonge Buddhist. Ami law anile amattun compassion an tha poribo. Amar moitri bhabona an tha poribo. Ami jodi ama mileunor proti moitri bhabona an ari nuari de oi, ami hinamai hi hobo? Buddhist hole nuaribo. Senotte hoyonge, ei jinissan hinamai hi hobo? Dhormo birodhi. Siyong guro jibe hinamai etim obo, sibere hinamai hi hobo? Ami hinamai hondokke guri sebong se best interest-an ami se nuarir. Mileunor khetre ek ekkan odhikar longhon gore. Te senotte dhormo birodhi, custom birodhi. Mui already hoyong, sodor bebono loi gele. Je manuchchune amar dhormo hoi no paron, je manuchchune amar custom hoi no paron, hoi no paron hine do senotte lekkon de. Siune amar constitution hinamai ligi no paribak. Amar customary law oi no paribak. Amar customary rights-or bap oi no paribak. Mui senotte hongotte, ami Buddhist, amare Musulman hinamai no maliyo. Ami hono Maulana, amar Maulana un no lage. Maulana obar gele hinamai onno jagat obode, ei dejot jedok bulon Bharotor songbidan age, sedok bulon porjonto hinamai Maulana oi no paribak. Mui jekke ikko doctor-o gorot ebar Agartala dinei invitation-ot jiyong. Se doctor jiyer hinamai jibe, mor family noi, mor hinamai hi obo related hinamai attiyo. Ta jibe ini me honli diye. Hoide puri purai, hotte hinamai uncle, te ami hi hinamai hi hobo, bana borkan bagi roye ne na. Ama somajot je buro manuchchune agon, tara no degon ni, Iranot manuchchune scarf-an pini banne siyenotte protest guribatte motton. Somaj hundi nejer ami, se jinissan amar na bichar gora poribo. Te senotte mui finally je hodan hobar sang, jara draft gojjo ei law-an, specially Shanti Bikash Chakma, tui rejjo habi deng. Ei iyanot goda process-an tui lagiyos. Tui ei me draft-ani padi dor, tui ei me sidiani sara, tolage jara jara agon. Mui jiyan mone gorong, tumi je law-bo hinamai hi hobo draft guri gurai, amare no janiye bade sur gurinei pass guribar siye. Tumi hobade consult gojjo. Final draft-to tumi haroloi share no goro. 50% population mileuno biruddhe. Hodokkani je oboido somporko ani tumi legalize guri dibar siyo. Tomattun hinamai noitik daitto lona uchit. Ebong tomar jodi noitik daitto thaide oi, sale tomar tumi je position-ani age, siyenittun resign gorana uchit, ebong resign gurinei guri ei drafting-an amar je Tripurat hinamai Chakma professor agon, IAS officer agon, hinamai judicial service-ot agon, sigunore ninei hinamai consult goro. Hittey amar sikkito somajo manuchchune jotokkon porjonto ini hinamai iyeni draft no guribak ki, sekke khoti obo. Te judi customary law ani unai, ami judi no mani, sikkito somajo manuchchune, jiune hinamai ekka bol age, te sale se customary law-r hono valid nei. Te senotte jara sikkito somajot ago, tara idu bekkune request, iyanottun tumi durot no jeyo. Bekkun ejo. Iyan hono amar, mor personal bepar noi, haror personal bepar noi. Iyan jattor bepar age, amar jattor mileunor bepar age, amar pojiunor bepar age. Te senotte ei Shanti Bikash Chakma mui once again hogon, tomar hono moral authority nei ei draft-anot tomar engage obar. Ebong ei draft-an jodi firi ejede oi, firi ejede oi, tomattun iyot engage ona uchit noi. Haron tumi basic Chakma custom-ani hoi no paro, forget about the hinamai Constitution of India. Ta jodi siyan no jodi hinamai sur gurinei guri, icche ekkan jinis tumi babi siyo, Tripurat jara Chakma ago, haron ei law-bo ekbar adopt ole Assamot ba Arunachalot o hinamai adopt guri. Ei law-bo jodi mui hobor pai, mui jodi hinamai hoi soi no gottung, je TTAADC-r member-un agon, tara hono ama ain kanun, ama sanskriti bepare hoi no paron. Te iyen jodi pass oi jede goi, ami hudu thelong? Te senotte hotte moral responsibility lo poribo. Bana hinamai organization form gurinei guri neta holele neta no obo. Sei netrittoan amar iyer moddhe dega poribo. Progressively, even progressive no oleyo, jiyeni somajot customary law nei, tumi siyeni allow guri patta noi. Te senotte mor ekkan request olode, iyot bekkunor participate gorana uchit, ebong mui je jinissan mone gorong, ei customary law-r victim hono Tripurat sikkito Chakma somaj no obak. Iyanor victim hono hinamoi hi hobo, Agartala TTAADC baire jara agon, tara no obak. Karon ekto de lega age, ei ainno TTAADC baire hinamoi applicable noi. Tumi siyo. Karon TTAADC ta area baire jei no pare. Te Agartalat jiggun agon, sinit hono tara bisar guri pattak noi. Sidu ek territorial jurisdiction TTAADC baire nei. Iyanot sobcheye hinamoi victim honna obak? Iyanot sobcheye victim obakke olode amar gorib manuchun. Ami hobor pei, jara amar samajik bisar agon, tarattun hono training nei, bile bisar hondokke guri gora jai. Tarattun hono evidence an hondokke guri hinamoi appreciate guribo, se jinissan nei. Tara usually je manuchun ekka powerful, hebiye debiye ba sikkito, sindi dibak. Te traditional court-o do senotte onek somoy bari dol justice oi, hintu onek somoy hi obo, injustice oi. Te ei injustice-or victim obakke hinamoi lega pora no ajje amar manuchun jiun adamot than. Tarar hi obosta obo, ei hinamoi oni oi, ei law-bo jodi idikke guri pass oi, senotte mui ei hodan hong di. Te mui arokken senotte last diyen assurance dibar sangor. Jinne ei law-bo pass obo, 1 bojor poredi jodi lagede oi, ami court-ot jeinei je ei je accountability, transparency with respect to fees ebong hinamai hi obo penalty, jorimana, siyenir accountability, banking procedure moddhe hondokke gora jai, ami PIL bekkunotte daribo. Muiyo no darim, sidu bohut manuj agon daribak. Secondly, jodi ei provision-no amar odhikar emon bhabe violate gore, jiyenotte amar hinamai court-ot ja poribo, te se muhutte mui ei ainor constitutional validity mui High Court-ot lagile hinamai Supreme Court-ot oyem, hitte Article 38.3 Tripura Administration of Business Rule-an arekbar puri seyo, hono law jodi constitution ebong onnanno law-r violate gorede oi, sale siyen hinamai hi obo approve guri no pare. Te se case-anot TTAADC biruddhe guri. First party TTAADC, second party hinamai jara hinamai place gojjon. Te siyanotte hinamai ready hinamai amar thakko. Haron ami emon law accept no guribong, jiyot nijor sodor hutto jetta jibbon hinamai hi hobo loleo paribak, jiyot mileunor sompotti, mileunor sompottir inheritance odhikar, tara je babor sompotti ebong orjito sompottir hinamai odhikar no thebo, siyeni jodi oide oi, ami court-ot jade baddo obong. Hittey 50% jodi Chakma mileun jodi odhikar lode loi jodi hinamai hi hobo, bonchito onde oi, jat konodin hinamai hi hobo, agedi jei no pare. Ebong mui bohut kom family dekkong, jiyot milebo thik nei ar hinamai posaun uguredi jiyon. Agon, bohut gom morodo mile hamor dokke guri goron. Hintu mileboi olode hinamai amar gorot, amar sanskritir bekkan dhuri ragana riye. Te senotte ami jodi siyen Chakma morot ijebe jodi recognize no guri de oi, amare onno manuj jodi hone recognize guri no dibakke. Te ei senotte icche presentation dilungi. Ami ama mileunore jodi odhikarani honon guri de oi, amar Chakma ijebe porichoy dede, Chakma morot ijebe porichoy dede, lajana uchit, ebong iyano ugure jara hinamai insist gotton, tara nangani bekkune hoi no parong, tararo hinamai hi abar lajana uchit. Ami se dhoronor somaj bebosta develop obar no dibong, ar oi diye oi, jeddur pare ami siyen hinamai protirod guribong. Iyen hone iyot sej gollung. Thank you.